Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal, 30 kä Australia, kä bala 30 ba kä Africa. Cɛ lɛr kä mal yɛn diaal kɔn in cia ben Sunday walɛ. Ɛn nin diaal a ti tɛɛkɛ mi la go̱o̱l a dɛ lakin la ga̱ykɛ ŋa duɔ̱ɔ̱r mi kal a liŋ na diaal. Ɛ ji̱ cieŋ diaal ci raar rɔ la wä yuɔr thi̱n kä media mi bɛ lat. Kɔn kan cakɔ tekɛ riɛw mi ci tuɔɔk cäŋ kä kɔ. But ka yɛ go̱r wä bɛ lat kä kɔn ji̱ Pangak, but ka yɛ go̱r wä bɛ lat in general kä Nuɔrä. Kɛ kä ji̱ Pangak in general ka yɛ lɛ go̱r wä bɛ lat. Cuɔ yɛ go̱r wä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ rɔn a jɔl kɛ wä rɛy naath ma ba liŋ ni kɔn te kä Africa bä, kä ba liŋ ni di kɔn in te wi̱cɛ wä ni. Ɛn wä ni ni, takɔ kɛ dhɔl mi tɔt on 29, thank you, Charles. Takɔ kɛ dämaar, wur in cɔal Dual Bi Jiɛ Gony. Dual Bi Jiɛ Gony tɛ ciek in cɔal Nyaga Par. So tɛ gatdɛ min kɛ̈ɛ̈dɛ, ci yiëëdɛ jiɛn kɛ jɛn last week. Kɛ last week. So mëë cɛ ŋä yɔrä kä kɛ last week kɛ Sunday juɛ ŋä yɔrä kä mëë cä wä, cuɔkɛ wä bum. Cä wä cä kɛ wä bum ɔ, and then cɛ my condolence cɛ thop, and then kɛ duɔr bɛ jɛ lɔŋ kä kɔn ji̱ cieŋ. Kä dhɔl mɔ, dhɔl mɔ tɔt mɛ ŋa̱th ɛlɔŋ, almost tɛkɛ 20, wɛ tɛkɛ 20 ni wɛ kä 25 ni kɛ 24. So it's very good young child. Ŋuar mɔ tɔt mɛ gɔaa mɛ te luth kä ŋä ciaŋ ŋa Dual Bi Jiɛ. Cɔal a Gony, cɔal a Gony, Gony Dual, Gony Dual Bi Jiɛ. So ci yiëëdɛ jiɛn kä I don't want to come down. Dee wala nɛn ŋa la bara sad a little bit, la bara sad bä news bä lat. Kä ka liŋ a ji̱ cieŋ mɔyɛ ŋa kɛ thäm. Ka liŋ a ji̱ cieŋ mëë dan dɔŋ ca ku liŋ a kɛn a di pany kä jɛ ɛn Dual. Yes, 30 in Africa, yes. Ka liŋ a ji̱ cieŋ. Kual lan ni jɛ ko ma ji̱ raan cieŋ kä kɔ, Dual. Ci ciënɛ cɛ tëë riɛl. Ci nyam in cɔal lɛ Nyapal Jɔa cɛ GoFundMe cɛ lɛl. Yɛn in kɔn tiakä US kä Canada kä Australia. Ci Nyapal Jɔa nya jɔ tay cɛ GoFundMe cɛ lɛl. Kɛ kui̱ kɛ wunɛ nɛ de for services kɛ for funerals on mem. Cɛ GoFundMe cɛ lɛl. So mi ciɛ wä jiɛ cɛ share pan GoFundMe, cɛ share pan GoFundMe ca lɛl Nyapal Jɔa. Biɛ jiɛ cɛ gɔr Nyapal Jɔa. Biɛ jiɛ cɛ gɔr Nyapal Jɔa, nya jɔ tay cɛ GoFundMe cɛ lɛl. So ma ji̱ ram mi ti kä US kɛ ti kä Canada kɛ dɔŋ kä riɛ liŋ, kɛ dɔŋ bɛ liŋ du kɛ jɛɛnɛ. Ɛn jɛ nɔnɔ ca GoFundMe ca lɛl cɛ share ɛn GoFundMe nan ca lɛl ɛ Nyapal. So biɛ wä jɛ kä profile mɔ wi̱i̱ kua wä jɛ bi wä kä profile kɛ bi wä kä profile biɛ wä jɛ thin ɛn GoFundMe mɔ wi̱i̱ but share jɛ. Biɛ wä jɛ ɛn GoFundMe ca kueŋ raar. Ɛ wä ba tɔ̱ ka kɔ kulɛ ni nyuur kä wä ka guan ni yɔr kä bä kulɛ ni walɛ kɛ yɔr ni walɛ kɛ about 1 hour kɛ 2 hour bä kɛ wä nyuɔk gun cieŋ, then bä guan na ni ca kɔ bi ca lat ni jɛ wä ba tɔ̱ kɛ jɛ, and then ba kɔ nyɔk kɛ lat. So ɛ jɛ nɔnɔ, it's very sad, it's a sad along. Young man, sad kä man bä man mi cä wä jɛ ni cieŋ jakä wä. I feel really bad kɛ man gat mi ciɛ nen. La feel sad. Jɛ ran kula bɛ kɛ kɔn mi kual lan wä ne riɛ jäŋ mɛmɛ. Kɛn dial tuɔk na kɛ riɛ jäŋ mɛmɛ. Riɛ jäŋ mɛmɛ cɛ mɛ baba ingat. Ko is very sad ɛn wä ne, thank you so much, oh dear. Thank you so much. Riɛ mɛ cɛ riɛ mɛ diɛ ba ingat. Thank you for your condolence. Thank you. Riɛ mɛ cɛ riɛ mɛ diɛ ba ingat. Thank you. Casual, thank you. Riɛk mɛ cɛ riɛk mɛ dee bany gaat. Nyɛn riɛk mɛ, ko riɛk mɛ kɛ liw. Tuɔk kɛ ni kɛ kɛn nyin jäŋ, cäŋ mɛ ci gaat, pany gaat dɔ̱ŋ dee luɔc ni kɛ wi̱i̱ mëë dan. But kɛ kui̱ kɛ wunɛ nɛ ci ja̱ŋ rɔ la rieth kä duɔ̱ɔ̱r, mi cɔl a dhɔr a dhɔr a kä rɔadɛ. That's why people are suffering. Te di pany dee ta lan wä gaat ba kä luɔc jɔk, dee ta lan wä ɛn gaat ti kɔn cu dee nyuɔ̱n ni kɛ dhɔr. Te tekɛ 20 dee wä län kɛ dhɔr. Ram tekɛ 20, 25, 24. Dee wä län kɛ dhɔr an. Dee jiön kɛ wɛr ciemi la jiɛ dhɔr Nigeria nɛ wän bikɛ wä lät dhɔr yɛn kä Nigeria. Bi ram thɔ duel gɔwrɛ wänɛ. Bɛ wä lät kä Kenya. Bi ram thɔ duel gɔwrɛ wänɛ. Bɛ wä lät dhɔr yɛn ni kä. Gua̱a̱ nan kä South Africa. Ɛ dhok gat mi ɛ thɔ duel gɔwrɛ wänɛ bɛ wä kul nyɔl lät nɛ wänɛ. Bɛ kuɔ bɛ na wä luɔc cäŋ. Bɛ na wä luɔc kɛ development piny. Jiɛ nan ni dee go̱r mi dan. Kä jiɛ ni bɛ kɔn dɔɔr. Kɔn mi banɛ dɔɔr. Banɛ dɔɔr kɛ wunɛ ni, Mi ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r ɛn gaat bikɛ wä cäŋ ba na wä lät kä kɛn bikɛ wä lät cäŋ. Bi ram mi luäŋ lar kä mafaza bi wä lät, bi ram mi na luäŋ lar kä county bi lät, ram mi na luäŋ lar kä state bi lät, ram mi na luäŋ lar ni kä bɛ dhɔr bɛ wä luä. Ɛ jɛn ɛ kulɛ ben kɔn dɔ̱ kä wä banɛ ti carɛ bɛ ji̱ hɔn mi ti banɛ kɛ luɔ jɔw. And this is our goal kɔn diaal, ɛ goal an kɔn diaal. Ci goal an, goal a kɔn in te dee raar ci ɛ wä nɔnɛ in ɛ kɛ gaat. A bikɛ bä tekɛ America mɛ kɛ bi tekɛ Australia kɛ bi tekɛ Canada cɛ nyɛn gola. Gola mɛ ra wuɔc kɛnɛ kɛ kɛ ɣöö bikɛ ben bi kulɛ bä gɔ̱a̱r bikɛ loc ɔ ba na wulɛ tekɛ cäŋ. Ba gaat ti kɔn in kä gɔ̱a̱r ba nyɔk luäk kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Bɛ bikɛ jiɛn wa na wä thupɛ kɛn. Bikɛ jiɛn kɛ mentality mi a jiɛ kɛn kä West ba gaat wä luäk kɛn. A jiɛn in jiɛn goal. Amäni gaat ti kɔn in gɔ̱a̱r kä Kenya. A jiɛn wä gɔ̱a̱r kɛ kɔ mi kɛ thuɔ̱k gɔ̱a̱r kä Kenya ba na wä luäk kɛn piny. Gaat ti kɔn gɔ̱r kä Uganda anɔ mi cikɛ thuɔ̱k gɔ̱r kä Uganda ba na wä luäk kɛn kä South Sudan. This is our goal. Kɔn diaal ni kɔn tekɛ Kenya tekɛ Egypt ma ni yi wä Egypt. Wä na kɛ wä ba gaat ba kɛ wä gɔ̱r bi kulɛ te guam gɔ̱r wä wian mi te dul gɔ̱r dɔŋ ci na dee bɛ raar mi dan mi gɔam dhɔr. Dee bɛ raar kɛ ben mi nan bɛ bɛ ja raar kä bɛ lo jɔw. Ci raan dee ku ben ni bɛ bɛ te raar lɔŋ kä bɛ bɛ cieŋ bɛ bɛ te ni kɛ 30 years kä America mɛ kɛ 35 years kä America mɛ cɛ jɛ ni bɛ na. That's not our goals. Our goal ɛ wä tɔk kɛ cieŋ kɛ dhɔrun ɛ dhɔrun. Ɛn dhɔr mɛ thin yes gɔaa di yio̱w ji̱ riw lakin bikɛ la̱r kɛ wä bi kuŋ dhɔrun bi kulɛ ni walɛ bä ci retire bi kulɛ wä cieŋ bi wä tɔ̱ɔ̱c taar cieŋ wun ɛn 200 kɔn te bi nyuŋ la math ni cay du kä nɔ bɛ tha̱a̱ŋ ji̱ kun mi dun ti lɔc ju tɛɛl bi ɛ ŋa̱c ta̱k ɔ cieŋ. Cieŋ mi gɔaa mɛ ci thilɛ bil te Europe in thin mɔ ni cieŋdu bil wun ɛn jɛn bil karaba kä min bäkɛn ti läti bi gaat do̱o̱du nɛn bi gaat ku nɛn a dhɔrun. A jɛn kulɛ wiɛ kɛ naath a jɛn kulɛ la but nɛ go̱rɛ wun nɛ. Ɛn dhɔr mɔ dee rial kä kɛ guic naan ɛ jɛn jɛn cieŋ kɛ cieŋ. Gɔaa dhɔr gɔaa. Ci na bä kä America bi na bä pek kä America mɛ jɛ lar yɛn ni kɔla ŋäc yɛn wo ji̱ America mɛ bi wo pek kä America mɛ ji̱ Australia bi pek kä Australia ji̱ Canada bi pek Canada ji̱ Europe no ci na bä kä bä na bä pek. Bä na kɔ cɛ rɛm wä na kal kɔn te pɛn car kɔn ni te kal. Car kɔn ni te kal bä na kɔn kal kui̱ wä bi na kul lu jɔw. Lakin mi cɛ bä tuɔɔk wä gaat pua̱nykiɛn bä gaat ti ŋuan cikɛ kiɛ nyɛn dhɔl mɛ kärɔadɛ gaat ti nyin ŋuan ti canɛ tɔ̱ ŋuɔnɛ kä America mɛ kɛnɛ Canada kɛ Australia. But dee bi Kuoth kɛ jakä wä bɛ yiekiɛn bɛ kɛ yop gua̱a̱ nan in bi na lɛ wä jiɛ cäŋ kɛl. A jiɛ nan in ka bɛ raar kɛ lɔŋ kɛ nyin juɔmɛ kä cɛ rɔɔdɛ jakä wä cɛ rɔ keep busy lɔŋ kɛ kui̱ kä wä ci cieŋ ci rɔ ju jath ji̱ ran jath la du ci la no̱o̱ŋ biɛ mi na ci rɔ ju ku jath lɔŋ. Ŋun nɛ wä cɛ gɔaa la bi kɛ bi lat mi lät nɛ wän biɛ bɛ lat. Ci nɛ la cieŋ ci nɛ ŋi̱n ciaŋ kɛ wa̱a̱ kɛ wa̱a̱ cieŋ ti kɛ mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä ji̱. La go̱rɛ wä nɛ bi calm down and then bi lat mi mɔ normal biɛ continue. Jal nɛn ŋä baak mɛ ba duɔr bi continue. Dhɔran piny wä nɛ mi kä ji̱ käny ŋotdɛ. Te na kä pät ŋuɛnɛ te kä preparation te na kä wä nɛ ba duny jäŋ ba loc. Dhɔran wä mɛ kä Pangak ŋuɛnɛ thin ɛn duny jäŋ ba loc. Kä rɛy Bentiu kä Panyijiar cɛ rɛ mi cɛ nɛn jiɔ ji̱ Panyijiar cikɛ te kɛ riɛw. A jiɛ nan ca lɛt kä kɛ ja̱ŋ Rumbek. Banɛ ku guic kɛ Cambek banɛ ku guic kɛ duɔk bi nan ba min ba loc ni jɛ. Yɛn gaat Panyijiar cuɔrɛ pɛth kɛ loc dɛ lialɛ jɛ gɔaa loc jɛ kɛ loc mi gɔaa mi bɛ ŋäc gɔn tɛɛrɛ ciɛl ca loc. Cuɔrɛ jɛ loc ɛ yuɛl yuɛl. Kä cuɔrɛ jɛ loc kɛ jɛ lɔaac ku ram mi ci loc jiɛ loŋ ci jiɛn kɛ jiɛ lɔaac ci duɔr ciɛl a luɔ̱ŋ kɛ länä. Duɔr cäŋ ciɛ ŋa̱c cɛ bɛy alɔŋ bi ruɔr pal piny kä tɔt. Biɛ lɛ guɛy lɛɛr biɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi col jɛ. Go̱o̱rɛ ɣöö derɛ jɛ lɛl ɛ gɔaa derɛ jɛ nadhamu. A cäŋ bia col nɛ jɔm. Thilɛ mec kɛlɛ ladhim bia col. Cuɔrɛ pɛl. Cuɔrɛ pɛl thi̱n kä ɣöö nɛ bia riŋ bia wä ŋal col kɛ dɔ̱ŋ. Ɛŋuɔ̱n ɛmɔ ci yɛn ɛ ruɛt yi lɔ̱ŋ kä tiakä jiɛth lɔaac mɛ di̱i̱t kä ji̱ nɛy ti kɔn ca nɛɛkiɛn ni lɔc ji̱n ŋot ɛ jiɛthɛ. So lɛl ɛ jɛ piny nä mäth biaŋ ɛ bia col. Gat Panyijiar cuŋnɛ kɛɛl kɛ yɛ, gat Panyijiar cuŋnɛ kɛɛl kɛ yɛ. Thilɛ mec kɛlɛ guic nɛy kɛ kä our condolences cɛ rɛ mec cɛ lar. As a media advocate, ci nɛ lar yɛ ɛn wä nɛnɛ mi ci tuɔɔk Panyijiar cakɔ cuŋnɛ kɛ yɛ kɛɛl. Cuŋnɛ yɛ kɛɛl ɛn gat Panyijiar kɛ riɛw mɔ ci tuɔɔk. Mɛ ca 42 people ca wä pär kɛ na wä kɛnɛ dhɔl nani ca wä näk kä Jubɛ. Jɛn kual a lar kɛ yɛn ji̱ Jubɛ. Yɛn ni kɔn te kä Jubɛ. Ja̱ŋ lat ni jɛ bɛ nyi̱i̱n kɔn ci nyi̱i̱n ni kɔn kɛ kumɛ. Nɛn la muc ni identify lɔŋ kä yɛ la go̱n ɛ kuenɛ yɛ kɔn ci nyi̱i̱n ni kɔn kɛ kumɛ nyi̱i̱n ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Nɛnɛ te raan kɛ ja̱ŋ. Kiɛ te raan kɛ kumɛ. Lakin yɛn i̱ ti kɔn ti kɔn gui yɛn ɛ bia jɛ naŋ very simple ɣöö te raan kɛ ja̱ŋ ti kɔn te raan kɛ kumɛ ti kumɛ nyieny kɔn. Can dee nyieny kɛ kumɛ, kumɛ kämɛ kɔn raar. Kumɛ South Sudan kämɛ kɔn raar kɔn nuɔrä can dee nyieny kɛ kumɛ. Nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Kamdan ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ŋɔ̱c ŋä kɛ tham. Kamdan ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ciɛ kamdan kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ mi nyieny kɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. So ja̱ŋ jɛ ni ci rɔ jiɛ mɛ mɛ gua̱n tɛ̈ran. Kumɛ thi kɔn kumɛ nyieny kɔn. Ɛn a ci la buni ciaŋ tɛ kumɛ nyieny kɔn nuɔr nyieny kɛ kumɛ nɔw. Nuɔr ti kɔn te kä Jubɛ dee naŋ kɛ nɔk kɛ lukɛ diɛn ɛ lukɛ diɛn. Ɛ lukɛ diɛn kɛn di lar kɛn ni kɔn nyieny ni kɔn kɛ kumɛ ɛ lukɛ mi kualɛ ku yɛ kɛn ku dual kɛ ja̱ŋ. Ca dee ret ja̱ŋ kɛn nɛ ɛ ja̱ŋ ci nɛ nyieny kɛ ji̱ kok guɛc kɛ rɔ̱diɛn cɛ rɛ mi dual kɛ kɛ ja̱ŋ. Nɛy ti dual ca la ret kɛ ram gak kɛ jɛ. La wä gua gar ŋu gar gar ŋu gar dee kul nyieny kɔn diaal kɛ gak ni jɛn kɛ rɔadɛ bɛ kul bak ŋu nyieny kɔn diaal kɛ wä bɛ rɔ kul jiɛ gua. Kɛn ret kɔn te kä Jubɛ dual lɛ kɛn kɛ wä dee ret ja̱ŋ ja̱ŋ ci ret gak kɛ jiɛ. Kä raan mi cɛ dual ciɛ la kuuwi. Cu kɔn ret kɔn tanɛ kɛ lɔc ci ŋäc kɔn ɛ wä kanɛ dual kɛ ja̱ŋ. Banɛ jɛ ret jɛ wä gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Ram mi nyieny kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ ciɛ ni nyieny kɛ kumɛ. La lar jɛ yɛn ni ciaŋ kumɛ tɛkɛ 64 tribe, 64 plus. Tekɛ thi̱n kä South Sudan ci nyieny ni kɔn kɛ. Jiɛ yɛn no̱o̱ŋ kɛ mëë naŋ kɛ Nasir kɛ gaat jaanä kɛn a guɛlɛk kɛn ɛ ti naŋ kɛ Nasir ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Nɛy ti naŋ kɛ Pan Gak ti yieth na Pan Gak kɛ ja̱a̱ŋ kɛn a guɛlɛk ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Nɛy ti ca na wä nɛ kɛn kä Panyijiar ɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy ti kɔn ɛ yieth kɛ na ti wa na bo̱o̱ kɛn kä Luŋ Cuk ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ wänä mɛ kum mi ŋa̱t diɛn ɔ ku lɛt ɔ. Ji̱ ram bi wut ɛ kum mɛ kum mi ŋa̱t diɛn ɔ ku lɛt ɔ. Kä ŋä thilɛ kumɛ mi nyieny kɛ kɔn nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Biɛ naŋ biɛ lo̱ ji̱ ram nan in go̱o̱ri politic go̱o̱ri wä bi wä kä politic go̱o̱ri wä ti kɛ movement du mi form mi go̱o̱ri wä form mi organization du. Biɛ naŋ ci gaŋ na kɛ ja̱ŋ gaŋ na kɛ kumɛ. Banɛ mɛ kum banɛ wä jiɛ kui̱dɛ kuanɛ nyieny kɛ ja̱ŋ mɛ wä la kum banɛ wä jiɛ kui̱dɛ thɔŋ mi. Mi wä la kum banɛ lɛ wä jɛ. A nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ, nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Nyieny ni kɛ ja̱ŋ kɔn ti thiek kɔn ti banɛ nyieny kɛ banɛ kɛ rial kä gɔaa banɛ kulɛ wä guiy kumɛ. Ɛn kumɛ dunan kɔn diaal manɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ manɛ kuɛ jɔp manɛ nik. Ɛ kumɛ dan kɔn diaal banɛ wä jɛ. Mi wä bä nyieny kɔn kumɛ puɔ̱nydɛ ji̱ Junub diaal banɛ kɛ wä jɛ. Ban tädi mɛ kɔn wuc ni duŋ waŋdan kä ja̱a̱ŋ cɛ dual arɛ ji̱th kɔ wuc ni mi te wan ni muɔl kulɛ wuc. Kɔn wuc ni mɛ te wandan kɛ ja̱ŋ ɛ. Jɛn dee lar yɛn nuɔrä. Pal nɛ ruac diaal ti yes. Dee nɛ jɛ gɛr ɛn ja̱ŋ. Ko warɛ bul wä ni ja̱ŋ kurthi kä. Canɛ wuc nɛ kumɛ wä ni ja̱ŋ kurthi kä. Kä ma nuɔr mi ci mentality dɛ mi cɛ wä mentality dɛ ja̱ŋ wuc ɛ ja̱ŋ. Cu cɔl ɛ nuɔr ko wuc ɛ ja̱ŋ. Biɛ kul cɔl nuɔr di. Ci jɛn. Biɛ kul cɔl nuɔr di. Kä näk ji̱ kualɛ no̱o̱ŋ gua̱n tɛ̈r rɔ bi ji̱ wä nä bɛ kulɛ nuɔr di cɛ nuɔr. Kɛ ɣöö ram mi kualɛ use ɛ gua̱n tɛ̈r rɔ bi ji̱ ben nä ciɛ dee nyɔc col ɛ nuɔr. Bi cɔl jɛ ja̱ŋ bi ɛ mar kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣöö tɛ ja̱ŋ ɛ kɛ thok nuɔr leny ɛn nuɔr ɛ kɛn. Ɛmɛ di̱i̱l ɛ wen ɛn ɣöö ruac ɛ thok nuɔr ɛ kɛ ɣöö ca dap ɛ. Nɛmɛ ta̱ra la bum naan rɔɔdiɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ cäŋ diɛn dee rɛn walɛ mɛ. But bɛ la next week. Mɛmɛ jal kɔ guey. A dhɔl mɛ tɔw kɔ. And then banɛ ruac bɛ nyɔ bɛ ruac mɛ ti thin nɔ. But kä news kɔn thilɛ news ti ŋuan ti cɛ liŋ walɛ mɛ. Ŋa̱c ni jɛ wä Jubɛ bɛ jɛ jɛ ni cɛ ŋa̱c nɔ kä rua. Ɛŋɛn banɛ lɛ muɔɔk kɛ cäŋ diɛn. Walɛ mɛ tɛ ti ŋuan ti ci tuɔɔk. Cɛn mi cɛ ta kɔ riɛk cäŋ jɛ lɛk kɔ lɛ guic ba kɔ rial kä. And then bä wuc ɛ nyɔk ɛ luc kä yɛ kä media. Ɛn bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.